Alors, de tous les ponts dont Paris jette la tentation, ne retient que celui qui, sans façon, offre au seul piéton sa petite passerelle. Il saute désinvolte de ses 7 piliers. La Seine grande ouverte et d'un pas plus léger convexe sous sa paupière. Paris à ta rencontre. Paris vend ici des images. Il se débraille, crie ses vitres et ses journaux, et de conter sa petite histoire, celle du chat et de la souris, Saint-Germain-des-Prés, celle du corbeau et du renard, Saint-Sulpice, celle du rat de ville et du rat des champs, Auteuil. C'est encore un clocher, c'est encore un village. Ce sont toutes les fables de Paris. Elles ont chacune leur moralité. Tu n'as pas le choix. Elle est toujours là devant toi, que tu le veuilles ou non. Elle se dresse, obstinée à tous les coins de rue. Elle est là, cette tour Eiffel, dans le ciel de Paris comme un bruit familier. Tu l'oublies, tu n'y penses plus. Et puis un soir, elle n'est plus pour toi Paris tour Eiffel, mais aux derniers embrasements, latitude temps, longitude temps, Paris aux écouteurs des océans. Mais peut-être Paris se préfère-t-il lui-même attendant tous les soirs les amants d'occasion? Le patron les a regardés sortir en lavant ses verres. Il ne leur a rien demandé, parce que ce sera tous les soirs et tout l'hiver la même chose. Paris un peu grelottant dont les ombres se cherchent. Ils se sont embrassés. Le temps a duré. Et Paris dehors s'est mis tout doucement à pleuvoir dans l'obscurité. Mais que vienne le mois de mai et les petites filles souriront en blanc sur les marches du Sacré-Cœur. Les retraités en noir ruban rouge au revers sur les bancs du Pont-Neuf. Mais que souffle sur les quais ce vent de soleil qui semble repasser à la chaux vive leurs pierres. Qu'à chaque croisement une rue laisse derrière elle une traînée lumineuse avant de passer à l'autre. Et c'est Paris dimanche qui n'a plus peur de ses monuments. Mais toi, qui, passant, n'as pas d'heure ni de jour dans la semaine, te voilà rassuré? Cette ville qui tout bonnement s'étale au plein jour ne cache plus rien d'étrange. Désabusée, tu la regardes. Trocadéro hier et Chaillot aujourd'hui, ses palais te font sourire, éphémères. C'est trop d'histoire, penses-tu, et ton plaisir n'est plus de surprise, mais d'habitude. Tu passes et n'entres plus, à peine regardes-tu. Parce que sans peine apparemment, tu passes maintenant d'une rive à une autre. Tu t'en crois rassasié. Ce qu'hier tu cherchais à 5 heures au faubourg, il te faut aujourd'hui le trouver à Saint-Ouen. Le dimanche à midi, car on dit qu'à 7 heures, Paris n'est plus qu'une occasion. Il gonfle sur sa ferraille cette boule de cristal dérobée à quelque pharmacie. Et ce qu'il y a de plus sale et de plus décrépit, sa banlieue s'y déforme et passe au merveilleux. Les toits sont rouges, les terrains sont vagues, Paris te fait la moue et toi tu souris,
Ne sais-tu pas qu'au dernier instant son ciel s'entr'ouvrira pour jeter ses reflets à l'asphalte que déjà les lumières ont bu? Ne sais-tu pas qu'à Paris, il y a toujours des éclaircies? Au dernier éclat du jour, aux premiers éclats de la nuit miroitant ensemble, ce sera encore pour toi Cendrillon qui s'apprête sur les Champs-Élysées. Paris qui recommence. Cette boule qu'il te tendait pour te tromper, voilà qu'il l'a fait éclater comme une bulle de savon, qu'il en crépite de nouvelles dont retombent une à la nuit les étincelles. Mais peut-être ce merveilleux-là est-il aussi trompeur que l'autre? Il faut désormais tout oublier, tout abandonner, des lumières et des palais, des vieux hôtels et des marchés à merveille. Revenir les mains vides à cette grande dérive, ce fleuve que Paris traîne après lui et qui chaque aube semble refluer sur lui. Il faut en suivre seul les chemins de halage, gagner l'une après l'autre les voûtes de leurs ponts. Il faut encore une fois franchir cette frontière d'une rive à une autre. Entrer dans l'étendue d'un pont anonyme qui dresse de plus en plus lointain ses candélabres ou de plus en plus lourds ses piliers de fonte. Trouver enfin Paris qui n'a besoin de personne. La ville, aux enfants qui s'éveillent, donne son profil et son soleil. Alors, maintenant seulement, passant qui t'en retourne passer 6 heures à la brune chez toi, peut-être seras-tu de nouveau cet enfant pauvre qui rôde aux grilles d'un parc. Mais au bout de la dernière allée, il y a cette petite fille qui s'est déguisée. À son cou penché, à ses cheveux trop longs, elle a l'air si triste et si abandonnée. Ne t'y laisse pas prendre, car c'est Paris la grise, l'humble et merveilleuse, qui joue aux princesses lointaines.